So is Mr. Sheosaimh is mein Banistrar Margaret and seo le Citylink. Bhí me play le gachród a bhaint le Margaret sa ggólacht agus bíon de seo go bheith play le glórodí éagsúla ach go háirithe bí man an Ghaeilge is dói snáisteach idir cholathirt agus sin rud tharbh speisial do chum sa an Ghaeilge fíorthabhairt a chum go páirsanta agus an deis bheith agam í úsáid go léithúil san obair tá sé sin an speisial do chum sa. Tá áthas an downar a bheith animnithe arís imléana agus I categóir nua an categóir dhiigiteach. Is dói bíon daoine pléilean ar mranda ar na meán hóisialta ar na meán dhiigiteacha ar an fáimchláir agus ar an Suíomh Idirlín agus mar sin tá sé ríthhabhaach dúine gomach an Ghaeilge fitte tríd na meán sin ar fad. Is ábhar pléisiúr é bheith animnithe sa categóir seo imléana. Ar nó is mó iompar muid a cheangalíonn Scaile le níomháin le cantachaí Gaeltachta ach leis an chuid eile an tír agus beidir an domhan marial ghfuil tú an dul chompada leis Airfort Vlachlia agus Airfort Churcaigh ar Muslaí mar sin brahan muid ghfuil muid san dói a chur seirbhís ar fáil gan lucht Gaeltachta agus gur baile seirbhís Gaeltachta í Gaile. Táimid ar bís bheith anama arís, go háirdeachas le gach daoine agus Gaillimh Bú.